Hello, family members. Apni khan bi sob manu bhal para thakina hope kuri ase. Moi bi ekdam bhal pa ase, Isor morom para. Aro apni khan sob ke I love you. Oh, bishi khushi pa laga aji din apni khan opor te video ani dia ase. Etu poisa hoile tu 21,437 ase de. Etu tu apni khan para dia laga poisa ase. Thank you so much. Etu poisa apni khan kun ke dise koile tu Isor te dia ase. Kile, Samaoto district te K4 church koina ekta ase. Tai khan household bi khali 18 household ase. Tai khan para moi ke enaka phone kuri kena, "Awang, moikhan laga church banabole mon jai ase. Church tu pura bia hoi jaise. Sisa seat bi bia hoise aro tokta khan bi pura buji jai kena enaka bia hoi jaise." Etu karne bishi sal hoise, etu banabole karne etu poisa tu nai. Khali household bi 18 ekla ase. Etu hoa karne banabole napare kena ase. Video ekta banai dibi, apni khan, apni laga family member khan te mangi dibi. Ena koa karne moi apni khan opor te mangise. Etu K4 church karne apni khan para 21,437 dia. Kun kun para dise, aro dia napare kena moi la video enaka sa khan, aro share kura khan ke bi. God bless you all. Thank you so much. Aro etu K4 church 18 house manu khan para, tai khan church manu khan para, Awang, jokali moi ke phone kuri na. Thank you so much apni ke bi aro apni la family member khan te bi Isor laga blessing pabo de, ena koi dibi koina tai khan para moi ke ena koise. Etu karne he apni khan opor te enaka video ani dia ase. Thank you so much. Kile church bhal thakise koile church te bhal, Isor bhal hoa laga enaka hunibo pare. Aro bia rasta te ja khan, bia kam kura khan church te ahi kena bhal manu hoi jai. Etu bhal manu hobole karne, Isor laga kotha khabole karne, bhuk lagi kena, pani lagi kena thaka khan, Isor laga kotha khabole karne, Isor bhal hoa janibole karne, ami khan para 1 toka para shuru kuri kena kiman modot kuri dise. Thank you so much. Apni khan te tu tai khan para bi dibole eku bi nai, aro moi para bi apni khan te dibole eku bi nai hoile bi, apni aji 1 toka dise koile tu Isor laga 2 toka receive kuribo. Ami khan 1000 di kena thaka manu khan 2000 receive kuribo Isor laga blessing. Etu opor te life bhal aro niju laga kam success place kuribole ase Isor para koina etu apni khan opor te janai dia ase. Kile moi kun manu dukh pai kena ase, tai khan opor te charity laga video banabole toh moi khara kuribole ase. Aro apni khan bi Isor laga naam te koi kena dibole ase koina moi bi enaka khushi pai kena apni khan opor te video toh moi ani thaki. Thank you so much. Koa nishina moi ke eman believe kuri kena aro K4 church khan te eman believe kuri kena dia karne apni khan te bi bishi thanks. Aro K4 laga church manu khan te bi moi ekta kobole mon jai ase, apni khan sob ke haina te kobole napare. Apni khan bi mon dukh nokuribi, ek din nohoile te ek din toh dangor dangor building church banabole naparile bi apni khan para bhabna saman tu banabole paribo Isor morom para koi kena mon dangor kuri kena Isor te prarthana kuri thakibo koina moi bi etu koi dia ase. Kile moi bi tai khan bosti te jabole para nai. Kile moi laga bosti aro tai khan laga bosti bhabna hisab te tai khan para koa hisab te 2 days pai pongjibole olai, etu karne enaka 2 days berabole laga moi ke tu poisa bi nai, etu karne moi jabole bi para nai. I'm so sorry. Aro tai khan para bi enaka hi photo khan pathai dibo, enaka hi banai dibo koina tai khan para moi ke enaka koa nishina moi apni khan opor te video te ani dia ase. Aro family members khan bishi dhanda ase, etu karne maiki la cap lagai na kile ahise na koina bhabna nokuribi, nutun ase, nutun ama para kini na rakha. Etu tai para moi ke lagai lobi, bishi dhanda ase, maiki mota ki alag ase, eni lagabi koa karne moi etu para laga laga ase de. Etu maiki la cap lagai na ki eman acting kuri ase no, acting kuri ase na koina apni khan bi bhabna nokuribi. Apni khan te once again I love you all. Apni khan la love and support para moi bi eta 54,000 subscriber enaka pongchi jai kena ase. Thank you so much. Aro moi jaga jaga te kunuba buri bura khan laga video moi ani thake. Aro bi bura buri khan laga video ani thakibo koina apni khan opor te bi etu koi dia ase. Kile khali moi bosti laga ekla la bura buri khan la bona nohoi, jaga jaga te jai kena pastor khan lote aro church leaders khan lote ena kotha milai kena, apni khan bosti te bura buri khan ase na nai, ena dile bhal hobo na nai, ena kuribole mon jai ase koina koa time te pastor khan aro church manu khan bi ekdam mon khushi pai kena receive kuri na moi ke enaka video khan banabole di thake. Eta bi moi para tak toh nirokhi kena bura buri khan la video bi ani thakibo. Moi ki dibole mon jai etu dibo. Dangor dangor saman khan dangor dangor tai khan ke fulfill kuribole tu naparibo hoile bi chutu mutu saman di kena moi enaka tai khan logote kotha koi kena enaka moi banai thake aro bi enaka banabole try kuribo. Kile moi bura buri khan laga bana toh moi ase nohoi na, ase koi kena bana nohoile bi ini kunuba buri bura khan toh bhal idea bi moikhan te bishi di, advice bishi di enaka ase. Etu karne moi tai khan logote kotha koina bi thakibole bishi mon jai aro enaka hoa karne moi ena video toh banai thake. Moi toh ini video khan edit kora bi bhal pa napare. Etu opor te jani ase apni khan bi moi la weakness toh, moi la weakness toh bishi ase de. Experience, eku ke bi experience noha manu ekta ase. Hoile bi apni khan ke once again, God bless you all. Aro apni khan te Isor pai bless kuribo koi kena etu janai dia ase. Kile nupungja manu ekta ase, papi manu ekta ase. Hoile bi moi promise kuri dia nisna, ek din nohole de ek din toh Isor laga kam kuribo, manu ke, moi ke ki ase, manu ke modot kuribo koi kena enaka khara kura manu ekta ase. Aro kunuba manu khan koi ase, "Awang poor man, poor man" likhi kena manu ke kile modot kuri ase, kile insult kuri ase koi kena moi ke enaka koi thake. Hoile bi moi manu apni khan te insult kura laga nohoi. Kile moi laga testimony kobole karne aro manu ke enaka modot kuribole karne khula laga channel ekta ase. Kile poor man tu kile likhise koile tu, hoi, moi poor man likhibole manu tu nohoi. Kile thun ase koa nohoi moi na. Moi laga ama ase, baba ase, kokai bhai bhuni khan bi ase. Hoile bi moi biya since te moi poor man likha tu nohoi. Kile poor man kile likhise koi kena apni khan para moi ke hudise. Aro moi huda time te moi laga testimony koi dibo koi kena ena khula laga ekta ase. Kile bacha time para hi moi ida tak ekdam dukh pai kena enaka dangor kura manu ekta ase. Kile ama baba bi kheti ja manu ekta ase. Moi education line te koina jaise koile toh bishi moi niju bi kandibole mon jai. Moi niju bi ekdam kobole napari kena enaka dukh pa manu ekta ase. Moi enaka education rasta bisara time te bi ekdam dukh pai kena bisara manu ekta ase. Kile ama baba khan bi kheti ja manu ekta hoa karne etu para bhal education lobole bi para nai. Lobole bishi mon thakise, bhal education lobole bishi mon ase. Aro moi la bhai bhoni khan te bi education toh bhal lobole mon jai. Hoile bi ama baba para pothabole napara karne moikhan kokai bhai bhoni khan bhal education lobole napari kena enaka ase ida tak. Etu karne apni khan bi moi laga family manu khan ki kuri ase, Isor para bless kuri dibi de koina apni khan bi prarthana te yaad kuri dibi. Aro moikhan bi, moikhan laga family manu khan bi ama baba para milai na apni khan laga family opor te prarthana para yaad kuri dibo de koina etu janai dia ase. Chalo, next video te log pabo de. Bye bye everyone. Thank you so much. K4 Church manu khan, 18 household and kun kun para dise puisa apni khan te bi God bless you all. Aro next video te moikhan log pabo de koina etu janai dia ase. Bye bye everyone. Love you all.